Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubeskanal. An wéi der et wësst spille mer exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus a wëllkomm bei der Episode Nummer 28. Voilà, elo endlech erëm prett fir dat doten. Wéi gesot, d'lescht Kéiers hu mer jo knapps verluer wéinst de bloe Wellen. Ech hoffe bei Äech ass dat besser gelongen als bei mär bei deem éischte Versuch. Wéi gesot, mär starten dann elo eisen zweete Versuch, fir dann eben ze fänken. Wéi gesot, et si just déi blo Welle wou mer wierklech mussen oppassen. Déi hu wierklech do alles zerstéiert, soe mer einfach mol esou. An duerno natierlech d'Regie, wat da seet, nee, et ass eriwwer. Mee voilà, wéi gesot, ech hoffen emol, dass mer elo et hikréien. Konzentratioun. Fänkt en direkt op en ze schéissen. Ok, dat hat ech erëm vergiess. Séier! Ah. Elo demnächst missten iergend 20 Spëller, ah ech si vun der éischter getraff ginn, mee mir wëssen elo dass se kommen, et missten der 3 Stéck hannertenee sinn. Ah sou schéissen ech Pokeball, ah Konzentratioun. Ja. Elo erëm. Ah, awer getraff ginn. Ah, nee. Mir si beim leschte Balken. Okay. Ah, okay. Mince. Dat war net gutt dat. Okay, mee mir sinn awer elo scho bal zum, also héchstwahrscheinlech zum, bal zum Schluss vu sengen Attacke komm. Äh, Kampf nei starte, Leiste übernehmen. Komm mir probéiere mol eng Kéier d'Leescht z'iwwerhuelen. Kucke mer einfach wou mer do erauskommen. Ok, direkt am Ufank. Ok, naja. Ah nee, awer net. An awer erëm mat den Attacken an alles. Ok, dat war elo schued, d'Leescht ze iwwerhuelen. Fannen ech dann awer schon net méi esou spannend. Well u sech, jo, wéi gesot, ass et elo easy gaming. Dat war elo net esou gutt. Ok, déi Méiglechkeet gëtt et also och, d'Leescht einfach z'iwwerhuelen. Ass just eben easy gaming. Wow, dat war zwar richteg schéin dat Ganzt. Ok, an elo gëtt alles tiptop. Mir hunn u sech alles den Dag gerett, soe mer einfach mol esou. An elo ass iech bestëmmt iergendeppes opgefall, wéi der den Teppel gesinn hutt, wéi en elo esou ass. Jo, mär komme gläich dozou. Tiptop, e Fest. Neien Zeitalter. Voilà. Esou, wann ee bedenkt, mir hunn hei vill Wonner bewierkt. Mir hunn d'Pokémon gerettet, gehollef, zwee Clans zuenee bruet, Galaktik-Expeditioun méi grouss gemaach. Wat wéi et schéngt, dach, ok, mä grinsen, dat heescht, et ass alles an der Rei. Ok, maja, da sinn ech mol gespaant, wéi d'Fest wäert wuel sinn. Wat? Ok. Äh, wat? Okay. Ma ja, u sech, wéi der da gesitt, schéngt d'Spill dann fäerdeg ze sinn, wéi et schéngt. Mir hunn u sech d'Geschicht fäerdeg. Dat war, kréie mer hei nach e bëssen d'Biller hei esou bei eis gewisen. Wéi gesot, do ware wierklech iwwercool Momenter. Ech mengen, de verblëffendsten Moment, deen ech nach ëmmer hat, dat war, wéi mer op eemol e Shiny Pokémon einfach esou erwëscht hunn a mär einfach esou gefaangen hunn. Den éischte Moment war eis guer net kloer, dass dat e Shiny war. Eréischt wéi mer d'Bild beaarbecht hunn, hu mer richteg realiséiert, dass et e Shiny war, en ongewolltene Shiny zwenken. Soss esou geschichtlech gesinn, hei déi dote war zimlech cool, dee mam Arkani. Hien natierlech, deen u sech aus engem anere Spill hierkomm ass, also nee, falsch, aus enger anerer Zäit, awer aus der selwechter Plaz. Den Déngen ass, Dir hutt et elo zum Schluss gesi wéi den Tuerm zerstéiert war, do ware schonn Ähnlechkeeten zum Spill vun der Sinner-Generatioun, also Sinner-Generatioun, vun der véierter Generatioun. Wéi gesot, Richteg cool Geschicht u sech, wa mer eis da kucken, dat ass dann d'Virgeschicht wéi dann d'Sinnoh-Regioun entstanen ass. Wéi gesot, ech si just nach ëmmer perplex, dass et scho fäerdeg ass. Also ech hat mer net erwaart, dass et elo scho fäerdeg war. Dat ass wierklech krass. D'Musek ass och relativ schéin gemaach. Also insgesamt dat Spill, der kënnt eis roueg hei an d'Kommentarer eraschreiwen, mee. Ech mengen dat war mat ee vun deene gelëngenste Spiller iwwerhaapt an deem Genre. E war zwar wuel säin éischten, mee ech géif soen e wäert fir laang Zäit e Virreider bleiwen, wéi Fans sech dat géife wënschen. Notamment gesi mer dat jo och un der néngter Generatioun, et ass bal esou, net esou wéi elo, mee awer bal ähnlech Open World Style esou. Mee ech fannen deen heiten einfach nach ëmmer grandios, Musek, Style, wéi gesot einfach wow wow wow. Mee ech sinn ech sinn nach ëmmer erstaunt, soll et wierklech elo scho fäerdeg sinn? Wéi gesot, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, well jo, dat mär perséinlech huet et gefall fir et mat iech zesummen ze spillen. Dass, mee et kann awer net fäerdeg sinn, wéi gesot, dat sinn och ëmmer erstaunt. Dat heescht, mir hunn einfach elo bum bum a fäerdeg. Hei, hei komme mer dann Datumer, tack. Elo kréie mer bestëmmt dann gesot, wat, wat Saach ass. Dankeschön. Heivunner maache mer dann de Screenshot. Oh! Aufnahme kann nicht erstellt werden. Schued. Mee et lued mol, dat heescht. Ok, et schéngt op eppes ze reagéieren. Begéinen all Pokémon. Voilà, elo hu mer Palkia, d'Géigestéck. Ech mengen elo huet d'Spill iergend e Problem, well mir hunn einfach 3 schwebend Pokébäll. Ah voilà, nach den Feierlichkeiten verlassen dein Quartier. Ok, wat kéinte mer, ah nee Palkia hu mer net am Team, deen hu mer dann am Haff. Da kucke mer mol eng Kéier wat geschitt wa mer elo erausginn. Na, gudde Mueren. Ee Moment, hunn ech dat elo richteg gelies? De Rëss ass verschwonnen a mir sinn och ëmmer hei. Elo sinn ech e bëssen, jo, Tatsaach, en ass fort. Ok, dat heescht mir sinn dann, entweder huet dat mam Message ze dinn dee mer am Arceus wëllen hate respektiv mat der, ech wëll net soen elo mat dat éischt wat mer héieren hunn, mee kënnt Dir Iech erënneren, Arceus huet jo gesot mir sollen alleguerten Pokémon begéinen, dowéinst an net datt hien eis u sech eréischt zeréckbréngt. Gutt Fro. Mir ware leider, also et huet ee d'Fest net wierklech gesi just bis op der Foto. Ech soen einfach sehr sogar. Ok, maja. Wéi et schéngt ass d'Spill awer nach net fäerdeg. War schonn Schluss, awer nach net komplett. Elo gi mer mol eng Kéier op Mythenjuegd. Sinn ech mol gespaant wat fir eng legendär Pokémon mer alles wäerten da begéignen. An mer hunn déck vill fir hei ronderëm wou mer musse mat de Leit schwätzen. Also als éischt mol eng Kéier hei eis Niewemissiounstafel. Hei hu mer dann erëm 4 Stéck. Huele mer einfach alleguerten erëm un. Ok, dat huet sech spooky unhéieren. Si mer mol gespaant wa mer déi Niewemissioun sollte maachen. Wat et u sech domadder op ze dinn huet, seet eis de Professer. Jo, natierlech. Cool, dat heescht u sech, hei kréie mer dann zum Schluss den Otero. An nach den Bautz. Ok, da sinn ech mol gespaant fir se herno ze entwéckelen an iech dann d'Schlussentwécklung ze weisen. Jo, an elo sinn se och net méi hei. Ok. E Lucario. Ok. Ah, okay, cool. Nach eng Niewemissioun, wou mer dann mussen elo géint de Lucario kämpfen. Wat hu mer dann hei? Ok. Jo, wéi et schéngt hu mer dann hei lauter Niewemissioun u sech fräigeschalt. Ech menge mir kommen herno erëm an da schwätze mer nach mat jiddwerengem, well den Duerf wäert och bestëmmt voller Niewemissioune sinn. Na, mol net. Ok. Dat, mir ginn elo just d'Pokémon austauschen. Voilà. Kucke mer eis mol eng Kéier e bëssen eis Pokémon un. Dat hei dann eben de Bautz, dee mer dann elo krut hunn, dee mer jo am Ufank net geholl hunn. An dann eben hei den, wou ass den, ah hei ass en, den Otaro. Ok, an elo kucke mer eis da mol eng Kéier eisen Palkia. Deen ass dann an deem Ball do agefaangen. Ok. mer elo soss nëmmen nach puer Items ëmwiesselen, well wéi gesot, mir hu jo elo grad gelies, Legenden, dat heescht déi wäerte mer och fänke kënnen a fir ze fänke brauche mer e Pokéball, déi mer elo bei eis hunn an da geet et direkt lass. Wéi nächst Kéier? Wéi? Ok, maja der hutt d'Regie héieren, si soen eis mir sollen da mol ofspäicheren, dat war genuch Opreegung fir haut. Voilà. Voilà, hu mer d'Spill gespäichert. Wéi gesot, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like. Eng kleng aner Saach, mir hate jo virun zwou Wochen eise Giveaway gemaach. Ech hunn dann hei eis 3 Glécklech, déi eben kommentéiert hunn ënnert dem Video, wat fir Pokémon, Starter-Pokémon vun der néngter Generatioun se gären hätten. An da loossen ech och hei live mat Äech zesummen d'Rad dréinen, also net live, ech hunn dat jo gefilmt an dragesat. An dann ermëttele mer heimadder eise gléckleche Gewanner. Gléckwonsch! De krasse Kachkéis! Ma wéi gesot, mär wäerten dech da kontaktéieren, fir dann eben d'Editioun Purpur z'iwwerginn. Wéi gesot, ech hoffen, et frees dech. An wéi gesot, e grousse Merci nach eng Kéier un dann de Reservoir a bis déi nächste Kéier. Äddi!